أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، wananya watukufu, ikwamba zilera zinu Mwezi Mungu ambani taufiki, rapvo moja harumwa ye direct inu, wananya ikao ndo mtsoidungao baada ya pvanu, nsimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na humshukuria ha ineema ikamba nde aripvayo, madama rina muo hata tsasi leo risira zemfia. Maislamu, tsikusudia nifanye ye video inu harumwa o uku wa leo, ha upveleha habaru watraru muhimu, ikao haini mwanadamu Islam ngena haki kiislamu yazipvelehe ho uhayati wontsi pia. Maislamu, ngaridjuwao o wakati ikao ndo rilo nuwo wakati mdzito kabisa, mana ngarenshio wakati wa fitna, wakati ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde alona ye amri ya ushiza ola ikao ndo yatsomshizao, ye nde alona ye amri ya uangamiza ola ikao ndo yatsomwangamizao. Amma watukufu, ngiyo wajibu kiislamu rende wakati na wakati washelezizana baingwa karsu para ula wakati wa lazimu rifanye taratibu ili ridwendelea ze darsa zahatru, ha ukaya haina namna raka utasawari ula mdji hatru Farantsa, ne namna raja rahundra ze ntrongo, ipasa ukaya ze darsa zahatru karishinda rapara o wakati razifanya. Ya handa watukufu, tsina message traru zilo muhimu ya lazimu nizitekeleze pvanu. Na kabla wapveleha ze message izo ndo upvesha marahaba o wananyangu ikao nde rilo pvamoja harumwa ye mbwana inu, rangu ndo siku rayandisa hata ipare leo, rangu ndo ikao wansoutenir, rangu ndo wakati naka harumwa le suwa la Maore, nana wale ikao ngwansoutenir pvanu, imma ha message, imma ha téléphone, imma ha utsondjuwa habari, imma ndo walo karibu, rendao na ushuka, wakati ikao ngarombo Mwenyezi Mungu ripariye maana yahe ze ndrongoo rizifanyao zinu, ha uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nde yaritia harumwa hazi hama nda inu, yapvo nde yadjuwa maana trini yakauritia pvanu. Watukufu, apvo mbesho marahaba wantru wao wontsi pia. Message ya handa watukufu nakotsaha nipvelehe pvanu. Nakotsaha nipveleshe ukaya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hawaswili maha 40 nge akaherewa utrume. Yapvo ngapvo tafsiri nkuu kabisa. E tafsiri ya pvapvo Mtrume sallama yatwerewa o utrume wahahe harumwa o mwaha wa 20, wakati yakana 25, wakati yakana 30, wakati yakana 35, be Mwezi Mungu amlisha hata 40 ans nge yamnika responsabilité, iyo tafsiri amba pvwa ntrongo zilio mwoni pvapvo. Na mengoni mwa ntrongo zilio mwoni pvapvo, nde kwamba Mtrume sallama, wakati yawahi yawaswili 40 ans, pvala madza awaswili daraja urenga responsabilité. Amma watukufu, eka harenge responsabilité harumwa e 40 ans, ndapvo zaumbwa, yapvo nge bidi wasi pvatru, rifanye namna ukaya, baingwa bo mwanadamu, ngudjo ukana maha 20 urenge responsabilité zaho, ngudjo ukana maha 40, ngudjo ukana kadha, amma o mwiso eka uwaswili 40 ans, ka lazimu tsena wabaki harumwa mafitsi. Wakati wawaswili harumwa 40 ans mwananya Islam, na hana, amba unda ula wakati Mtrume sallama akovolwa utrume wahe, neka tsashinda naokoha harumwa e 30 yahangu, tsaokoha harumwa e 25, tsaokoha harumwa e 20, tsaokoha harumwa e 15, be nani essayer niokohe elera inu. Iyo nde maana ya uka wallahi, ntsusinya o uso, Wala ntsunyamiza, hoka ndjiferesheye, we yakatsami ho waswili, ye maha Mnyezi Mungu anwaswilisha leo, Mnyezi Mungu hanibandza usa, na hainipase za twabiya mbi ikao ndo nazipvira, au nadjo kasizifanya. Mana Mtrume sa salama haonesa harumwa hadisi zindji, haferesheya wandru ikao ndo wadjo uka harumwa maesha walawe wende harumwa maesha mema. Apvo nge ika wadjibu watukufu ya uka haini wakati ridjo uka ngarifanyao direct, lazimu nahanize nukta yo ukaya wananya, ngamwitarifu haini mbovu, yaani haini mbi, ikao ndo naziensha harumwa ushababi. Sha heni sa nazesheleya, nganizidishao imani ya uka ngammerengo miyadi ntsiredjeyi pvala nakaya. Yapvo mwandzo nimakinishe wanama maisilamu. Nimakinishe haini mndru yanandzao. Nimakinishe haini mndru ikao ngena imani. Yadwelewa ukaya pvanu kabla ya uka Ustadh Musa, tsika Musa. Sha leo nakubali nike Ustadh Musa, yapvo kapvatsi namna, kapvatsi publication, kapvatsi provocation, kapvatsi udeya, kapvatsi djau, udjo utsongesa, niredjeyi dingoni hula nakaya, na apvo ndapvo nakaya nakauroha. Ye khatwar, ndesa idjo uka wala ikao, wabidi wanifereshe. Wabidi wambe Mungu nahusaidiye, yaripve pvatsu rirohe apvo riliyo. Wadjo ubaki djumwa utsaha, wafanye ndziya za hundredjeza hula nami ngamwendo ho usoni, na pvala wo wakantsi pvala ikao ndo rakaya, ikao kapvadjaka faida hunu. Ngamparo wanama mashababi. Ngamparo wanama wamama, wandru washe na wandru waume. Nimwambiyeni uka mndru asuone haya. O wakati ikamba ndo waka moni mwa mbovu, waka harumwa twabiya mbi, waka harumwa ndrongo za ushamfu, waka harumwa ndrabo, waka harumwa dhuluma, waka harumwa haini twabiya mbi. Utsione haya wala utsinyamize matso yaho pvontsi. Eka Mnyezi Mungu hende hata hahokowa. Haka Mnyezi Mungu, o wakati Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yenda yaone mwananya babahe yakolawa duniani, na mwananya babahe wo nde akomleya, akomsaidiya, akomfanyiya ndrongo kila ndrongo ntsi piya. Basi, Mtrume alawa tso zamba ya Allah, mwananya babangu asifa, asifa kafiri. Mnyezi Mungu amba, إنك لا تهدي من أحببت. Bo mtru, kuna hokowa uwo wandzao, ولكن الله يهدي من يشاء. Mnyezi Mungu ndo wokowa uwo yandzao. Apvo nge mwanama mdrumshe, mwananyangu shababi, hukaulewa, utsikubali hutrinwa haya, umenasewa, hwambwa kadha, hwambwa kadha. La, utsikubali hupanyipilewa kaya pvangu ngodjo kauramba indri na pvanu ukaudo kadjau. La. Esa udjo hundra wanu ngwambao zilambi zaho mndru amba alhamdulillah. Pvo watsohamba wedjau, sha wambo hukadjau. Iyo nde namna lazimu ukaye mwananya Islam. Eka mndru atsaha tauba handja harumwa mbwana inu yatsikubali halabwa. Yatsikubali hamenyewe cerveau yahahe. Yatsikubali aredjeziwa pvala yakaya. Ngebidi yakane jitihadi. Udjuwe ka Mtrume sa salama hakaudeziwa, hakaumenasewa, hakaufanyao. Apvo nge tsikandza niprofite nambiyo wanama wanandzao. Wanama ikao ndo wapvendzao Ustadh Djibril. Nimwambiyeni ukaya kapvatsi mndru ikao ngudjo kautsaha yadjulwa harumwa le duniya linu, pindi ikamba ngudjo enda atsahe mndru ikao nde yadjulwao, yamdeye, o wanadamu wadjo amba iyo tsi haki. Kapvale kamwamba iyo tsi haki, pvala sa ile wakamwangaliya, pvala sa ile waka izo yandziha mzisomo, pvala sa ile wakaya wandru wanu ngwanionao. Iyo nde mana wazungu wamba ukaya, ha lugha ya shizungu, mndru répondre haini imbécile ilo duniani mndru irépondre haudaza. Mnyezi Mungu hakautafsiri yapvo hawamba ukaya, إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Eka huparana no wajinga. Eka huparana no wajinga, basi mndru amba hindri, salama. Yapvo ngamumparoni, wanama watukufu. Wandzani wangu mnandzao. Nane heni yandzao fundi Djibril. Namu essayer ricontinuer mbwana yahatru. Mrentsi haini kaliboshi lilo dingoni iho. Mrentsi haini mndru ikao, e maesha yahe katsudjuwa iho yandzo yende. Riombe Mungu, Mungu yawaokoe wadje warangariye. Riombe Mungu, ritsiwadeye, na riombe Mungu, mana wapoteya be. Wao wangamia, wao kwatsi normali. Hauka mwanadamu, waona mndru, hamba hakamwi, hakaulewa, hakafanya zina, hakahamba ndrabo, hakafanya kadha. Halafu udja uhundru ke mndru ola hatrawa, apva hamba mi ntsuzandza, ngorudi umwambe ka hapvo utsambe no nge bidi uredje. La hawla wala quwwata illa billah. Yapvo nge bidi yo wananya, mndru nadomba dua uka Mnyezi Mungu nanipve mwiso mwema. Apvo nge ngamwandzo nonese uka mimi Musa, nazalwa ni Adamu wa Mbadiya. Ngami fier. Tsena hayina wakati naswali ngamambo alhamdulillahi. Pvo Mungu yanokowa. Ngapvo wadjo hamba maudu, ye ola somwendi. Ye ola zihari kadjasoma ndrongo, katsina degré, katsina baccalauréat, katsina djao. Halafu enge udo angalia wandru wao, hudo wauzisa, owababa no wadzadze no wandru wawalela, mimi mbaba hangu hanilele pvwe tsina diplôme. Hansomesa pvwe tsina diplôme. Hanangalia hanilele harumwa malezi pvwe tsina diplôme. Tsiparo mwambiani wananyangu watukufu, ya uka mimi ngamkubali ke ilmu nilo nayo inu ntsisomo Komori. Kweli tsende Egypte, kweli tsihundru bac ya Azhar, kweli tsifanya msomo Azhar. Sha mi tsi de kina dungo fikiri wana diplôme kwana mana wao. Haka hata izo nilo nazo kazitsina faida, haka tsika fikiri ka pvala ze diplôme zila, ngamdjo enda nahundre hazi Komori nifanye. Sha uliho tsami ze diplôme zila tsizitria harumwa kaanga. Yapvo ngamwandzo nonese wananya ukaya namkeradhi. Rifi hafilihe nizo rifanyao. Rende mbio riwaswili. Rirentsi wala ikao ngwao na ze retard. Rido waombeya dua hayina wakati. Na rido waombeya dua hayina wakati. Yo de mana wananyangu watukufu, nimeyao, hayina mndru yarandzao. Reka we utsaha Ustadh Djibril. Reka we utsaha fundi Said Bashir. Reka we utsaha mwananyasi mtukufu Said Omar Bilal. Tafadhali mndru atsideye mndru. Mndru atsione publication ifanywa hata mndru adjibu mndru. Na rido waendjeziza. Mi tsidjo mwambiani ukaya, eka mndru aono tsifanya publication sida za mndru aendjeze shingo. Haka pvale kanga mwambo na mrantsi, wa wana watiti, na mwana mtiti nisa mwamba rantsi ye uzidi. Ndrudi tsena nidjiamwe harumwa ye masihu yanu. Uka ngamuamini ya ukaya tsitsaha Mungu tauba, no mbaba hanu nandja pvanu ntsina kaulawa. Apvo nge ngamprofite. Niparo wandru wanidungao pvanu. Na hayina utsonidunga. Nimwambieni uka mi mwanadamu Islam. Ngedjo humkinisha uka harumwa uhayati wahangu na upvisa. Ngamina mwananya namrenda nayi. Ngamina mwananya namdhulumu mba hindru. Ngamina mwananya namwamba ndrabo. Ngamina mwananya namdeya. Tsidjomba Mungu. Heni namrenda nayi za ukaya nsamihi ya nsamihi. Sha heni namrenda nayi ikaya lazimu nimredjeze haki yahe. Tsimdhulumu mba hindru. Tsimuua ngono kakana unsamihi mpaka atsodipvia. Wananya, tsidja nimwambieni uka ngami tahta amrukum. Ngapvo telefoni ndjo kahitwa pvanu, mndru napare. Yambe bo ustadh mu, ba mi ngamina umani dami nawe. Ba ngamhiyo riali 10, ba hundhulumu kadha, ba hunihibia mba hindru fulani. Ngamzambo za habari ha Mungu. Hauka pvanu mbaba nandja pvanu, kapvatsi udjo kahunde yambe ka pvanu udjo enda twarabu na taya ndredjeze hule. Kapvatsi udjo nde yambe ka pvanu kadja wata ndredjeze hule. Apvo nge idjo ka bora, ya uka hayina tsena udjo ka ngena mba haki nguntsaho ya kibinadamu. Wananya, mndru napare harumwa ye 06 05 74 13 40. Amredjezo, 06 05 74 13 40. Iyo nde numéro nirumiyao Farantsa. Eka mndru ngena mba dawa hangu naye, au ngena mba haja ikao tsimdhulumu yo, mndru atsiriye. Kangu niparo yandeye. Kangu niparo yambe unda we pvala ngawe na mba haki, nihuditsaho yo nge bidi unikeyo. Eka mwambo djau, tsibuwa ye miwango. Hauka ngamombo Mwenyezi Mungu ikomba pvahanu yantriya pvanu yanirenge roho, harumwa ye dini inu. Yapvo ntsina kawisha mba urongozi, baba ingo wandru wende wantsuwa ze nguo wafanya mafoto wa affiche, kwana kaushinda wanredjeze pvanu. Iyo nde mana namboka ngamwe itarifu. Kaidjo kiri ka ngapvo namdhulumu. Idjo kiri ka ngapvo yanipatsa 1 euro natsumlipva. Idjo kiri ka ngapvo mndru namwamba ndrabo. Idjo kiri ka ngapvo djau, apvo nge o wakati udja. O wakati udja ka ngamwamini ka Mnyezi Mungu, enge kadja kaya nikubaliya tauba, kadjadjo nirantsi harumwa endziya inu hata leo. Yo nde mana nimwambiyo ka Farantsa ngamrumiyo numéro iyo, 06 05 74 13 40. Yo nde numéro nrumiyao Farantsa. Mndru na pare. Bo ustadh mu, pvala ngodjo ka ngamhiyo un euro. Ntsitso amba pvweka hamba ngoniyo un euro, tsina utsaha nadjo ka izo kwela undrabo. Tsiyeke ka ngoniyo un euro, tsina amba pvwa mdjo zilipva maudwa ka leo ntsina ushinda. Sha wallahi l'adhwim ngamdjo djibiwa. Hauka yendi, hauka tsika ulinda, wala tsaomba pvize kaseti, ha? Walo na zeretare. Wahundre mba iza ndrongoo zilo na faida wambi. Sho mwanadamu wa kamili, udjo urenga wifi, kutsina zo hambiyo wakazi, tsodo tsokaya, pvane mndru ola paro enda twarabuni, pvale mndru ola paro zina, pvale mndru ola paro fanya ala kulli hali. Apvo nge ika wadjibu nde risala ya mwando, tsika utsaha ndje ntsahe samaha haini mwananya namrenda nayi. Nana haini mndru ikao, nde mndru uwo namrenda nayi ikao tsina iza hamba tsi usami, sha nayi, za lazimu. Tsamba wandru wapare, ngono wanu ngwandiso para wala uze numéro. Ndjamba mndru yapare numéro yanambe tabu zahe nyi wandru mlo Farantsa. Ngamzambo ndro pvanu, ndo wadjo amba ustadh Musa mdjewiri. Tsitowa numéro haini mndru yalo na problème ndami naye yanipare. Eka nguniyomba hindru nanipare. Eka tsimdhulumu mba hindru nanipare. Ndjatowa numéro, hunu Farantsa, ngami Marseille, ngami ma responsable. Tsizamba rangu Maore ka ngamdjo Farantsa ngami responsable na waparwa. Mndru adjo djanipara pvanu, "Assalamu alaikum, Ustadh Musa, pvanu tsika hutsaha ngamina." Mndru adjo amba mi mdjewiri. Na mwishiye ndro izo narongowa. Yapvo iyo nde risala ya mwando, naka huitowa. Suala ya pvili watukufu, ngamtsaho samaha, wananyasi ikao ndo wahaka wakaiziwa ze rendez-vous leo, walazimu wadje wankilwe malalao yahao, ka ngamferesheyo e ma responsable wa Marseille, hauka rifanye la rukiya ya Marseille, alhamdulillahi rabbil alamina, Mnyezi Mungu haripva kabuli, haukaya ngarombo Mnyezi Mungu ka haini yakana mazetwani yalawe, ka Mungu wapvendze. Apvo ngeye ngarombo Mungu, Mnyezi Mungu yarisamihi, yarisaidiye. Ripveshe marahaba wananyasi wa Marseille, he hazi mpanda mwana waifanya. Sha ndo kaya tsika tsirenge micro usiku wa juzi. Haupara uka o wanadamu wadje harumwa ela salle leo 8 heures, wadje warenge malalao ya lazimu wayarumiye. Alhamdulillahi, malalao yashindi yanunulwa. Amma izo mwanadamu yandzao, tsi ndizo Mnyezi Mungu yandzao. Izo mwanadamu yandzao, tsi ndizo Mnyezi Mungu yandzao za habari. Haukaya rika ripvane miadi iyo, amma idja undri haukaya ela salle kaisi disponible. Ngamdjuwao ndo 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 ukaya ndjabali ya la salle udja Farantsa. Ngamdjuwao ndo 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 ukaya la salle rika rirenge siku mbili rifanye o muhadhara ne ze dua. Amma tsidja sengeza usiku wa raru ha mahaba yahangu na wanyu. Yapvo wananya, leo wandru wadja harumwa ela salle, wadja wapara ukaya ela salle kaisi disponible, ika wadjibu nimwambiyeni ukaya maudu ka Mungu apvendze 14 heures, haini mndru ikao nde yakaya fanyiwa la rukiya, ikao nde yakaya andziha harumwa e liste ya uka lazimu yasaidiwa yasomelewa e malalao yaha, haini mndru nafanye taratibu hata maudu 14 heures yadjitekeleze harumwa ye salle ya la Visitation ikao ndo raka ufanya muhadhara. Baada pvapvo, ridje apvo, wandru wapvolwa e malalao yahao, waonisiwa e namna wadjoka ufanya, rindjo sohoni ka Mungu apvendze. Ngaridjuwao uka ngapvo baadhwi ya wandru ikao waka wapara harumwa e 3 mois wandziha. Idjo kiri ke ma responsable wawapara kwadja waparisa ili wawambiye ukana mdje mfanyiwe la rukiya. Idjo kiri ukaya wadja wahundru ko wanadamu waka wendji, kwadja bulwa wandjo salini. Tsiangaje salle maudu. E salle iyo tsiangaje, ili 14 heures nitowe malalao yaho wandru ikao ndo wasaza ndrongoo zaho zahisa, amma 18 heures, haini mndru yakaya andziha, yatsuhirwa yahadja, yapvo ngariziyao ye tournée yahatru Marseille, rende Nice. Tsidjo pvendza ri honorer ze paroles ikao ndo rapva wandru. Rika ripva wandru miadi ngasina 3 mois. Ya uka haini mndru ikao hafanya hini taratibu, hangia harumwa e liste ya Marseille, ngudjo parwa, ngaridjo honana, ngaridjo fanya izo ikao ndo Mnyezi Mngu yarumbia. Yapvo wananya watukufu, ngapvo wandru ikao madza watraitéwa plus ya 500 personnes, ikao wasa wafanyiwa la ruqya. Yapvo apvasa ngwadjo djuwa warenge malalao wende warumie, eka ngapvo taabu particulier, yapvo elera iyo, ngaridjo one namna ridjo shinda riwasaidie, amma ila namna ya général isa ifanyishiha. Sha ngedjo mkinishiha, uka ngapvo baadhwi ya wandru, ikao ye ma responsable wawapara, kwadja waparisa. Ngapvo baadhwi ya wandru, wadjo djuwa amba ka mimi tsika tsandzi hano ndjahirwa, apvo nge, eka huka wangiha harumwa responsable mdzima, reka undri wahangiha wa Madame Zitumbi, undri wahangiha wa Hamida, wahangiha wa Sharfia, wahangiha wa Zahara, tso hudja maudu 18 heures, ngaridjo ka ufanya la ruqya, hudje rifanye dua, ha ukaya, intsi biashara ndo rifanyao, bayi ngwanga pvo wanadamu wendji wasa wandjia, wadjo ka ulatsa ze kaseti, mana pvanu wambese, ngapvo wandru ikao wafikiri bora la maore udja wanu pvandru ka udja renge mapesa, hau pvandru ka udja rihundre mali, ngam amini ukaya plus ya 500 personnes wa Marseille, ikao mfanyiwe la ruqya ye dimanche, ntsu amini, wala ngambo ruhusa, kakapvatsi mndru adjo subuti yandzi harumwa commentaire yapvo, ya ukaya hadjafanywa la ruqya par condition yapatana na mapesa. Na tsena ka mndru hafanyiliwa la ruqya ha condition ya mapesa, mndru yatsiriye, mndru nani publie harumwa réseaux sociaux, uka mimi fundi Musa amba ngudjo wasaidie wandru dua, na ye hadja wandru wakafanya la ruqya harumwa salle de la visitation, na wami tsika ulipva kadha, ha ukaya hata mapesa ka urenge la salle, kapvatsi mndru djo subutu yambe uka hadjo mahala yalaya. Ngamshukuriyo, mana Mnyezi Mngu hadjarambia amba, "وأما بنعمة ربك فحدث." Ngamshukuriyo, e mwanama Saidu, na mdrumshe wahe Zahara Mohamed Twahir, ikao wo mengoni mwa wandru ikao wandriha wa garanti, ha ulipva ze mali zahao, wetsina urendzwa nvu. Bayi ngapvo wandru wadjo amba ka, we mana alipva nde mwananyu, adjo kina rutsu amba nde heli yo katela mdjo vuka. Sha ngam amini, ya uka ntsu toreya. Sha ngam profite nambiyo wana makaliboshi, wadungo utowa ze aya Facebook. Wafikiriyo kari la Maore ridja ritsahe mapesa, hunka mtsina mapesa rahana Maore. Ka ngapvo wandru, wadungo udjo rondo wana enero walo munu, wetsina dharau na boneyo, si rilo Maore ngasi makini. Si ngaridjuwao izo raka udja rifanye. Ritimizi wandru 500 personnes. Rawafanya ze dua harumwa la salle ya la visitation. Ngamdjo hutadjia tsena ngamdjo subuti nilapve, nile amini. Kakapvatsi mndru moja yadjo subuti, yambe uka hadjuwe mapesa yakauhulwa, e malalao wandru wakausaidiwayo, harumwa la ruqya yala ndahu, hau yadjo subuti yambe ukaya halipviswa enero, ba ngufanywa dua kapvatsi. Apvo nge namwambiye, wana zidjomba wa kofia, wadungo utsaha warendedjize, watsidjo wabwa débat watsodjo ishinda, ba pvanu ngarirambulanao, pvanu ye ngozi yahatru inu yo ndzima, sitsi wa nkudu, sha piya si wadu, apvo nge mndru yadjuwe. Eka mndru katsina zo ambiyo wandru, mndru arentsi ba pvanu ze 3G zinu zinkilo wandru piya. Eka ngono kaya kutsina zo renda, tsi mpaka udje uhe Facebook, udje une ka mtsu amba djau baba namdjo mmenya, izo nda bwa bwe mana kaudja Farantsa ngudjo watsahe mapesa, bwe yaka wewe, eka hudja hunu yo nde hazi yaho, izo nda bo bala, haka udja hunu yadje yatume, bwe yaka wewe, we kudji ufanya maindwa mpaka utume hayo, apvo ngeye mndru nadjentsi ngamzambwa mpublic, ngamdjo kauroha Marseille, ne Denis, emana nakusudia nifanye video yinu. Ngamambo kapvatsi mndru Marseille udjo subuti yambe ukaya haka ufanyiwa dua ni Ustadh Musa par condition ya 1 euro au 2 euros au plus que ça. Apvo nge, tsizamba ndro, ndjarongowa shizungu, be tsirongowa shingadja, mana narongowa haku shingazidja, ndapvo ndjoke makalibosho wendji, rila pvwadzima. Yapvo ngamdjuzo ukaya maudu eka Mngu apvendze. Ngarombo Mngu, nyi wandru ikao ndo ramfanyani ze dua. Mdje mrenge malalao yahanyu eka Mngu apvendze, 14 heures, harumwa la salle ya la visitation, pvala raka ufanya muhadhara, haini mndru yadje, yarenge dalao lahe, insha Allahu Taala. Baada yapvo watukufu, ngapvo wala ikao kwadjahundre bahati wafanyiliwayo, wao ngariwaparao eka Mnyezi Mungu apvendze, ya uka wadje 18 heures, ridje riwafanyie ze dua uliho, ngapvo wandru waparwa, watsudjibu ze telefoni, ngapvo wandru ikao ngedjo kiri wambe ami ndjaparwa, kidjakiri kapvo madhwamana wahudhulumu, ama idjokiri, uka wandru ikao wakaupara 500 personnes, yapvo idjokiri ke washiliya kwadja hupara, apvo ngeka wadjibu djeri mwambeni ukaya, meso kila kaparwa, ngarimlindao yadje. Ngapvo ye suala iliyo muhimu, ikao ngamprofite nizambe pvanu. Ngaridjuwa uka ngasina wananyatru wendji, ikao ngwahutadjiyao nende nawafanyie dua malahoni hawo. Wandru nawaelewe uka ntsina ushinda nipromete mndru itsoko yontsi. Ngasina une semaine Marseille, ntsina uparo shinda nimbe wandru miadi ka ngamdjo shinda nindje harumwa ye malaho ya Marseille piya, izo ndrabo. Yapvo, wananyangu watukufu, ika wadjibu, uka mi ngamdjo ka tayari wandru wani contre hizo ndjo hamba. Tsitso shinda, wala zo ntsambo, tsishindi ungia harumwa malago ya wandru walio Marseille, amba kila mndru ntsona namfanyie dua yahe mahalani. Ngaridjuwa ukaya ngapvo wandru wafanya la rukia, walio na tabu za ndzayo, watsaho wazaye kadhaa, wao badala wafanyiwa la rukia, ngaridjo uomba Mnyezi Mungu, rifaye taratibu, ruwaonese ze ndziya, riwasaidie namna wadjo uvuka hata Mnyezi Mungu yawawaswilishe hayina ndrongoo. Sha izo randzo rambe. Mndru yatsilinde ka pvanu Ustadh Musa ngudjo ka uredjeyi. Ngudjo ka uredjeyi Marseille, mwambiwa uka hayina mndru ikao ye wono kaya, ze ntsu izo ngwendo hazini. Mana ngapvo wandru wastaarabu, surtout, ndasi wangazidja, si wastaarabu. Ustadh, pvanu ele ra mwakaza iyo, iyo ele ra rendo hazini. Apvo kuna udjo hundre hazi, hauka ntsina udjo ukantsi he disponibilité yahaho. Ngamdjo kantsi he disponibilité yahangu. Yapvo uliho wewe, ngwandzo ikamba mimi ntsina nafasi sa iyo, apvo nge bidi udjo hangu. Ngamzambo en public, kapvatsi mndru nimprometeo pvanu ka mdjo enda namfanyie dua dahoni hahe. Ndjamba ntsina usaidia mndru dua dahoni hahe. Sha heni udjo umbiwa ni Mungu ngudjo umbiwa, sha iyo tsi ndrongoo nayipromete, ni ndo wakati naka udja Farantsa, ni nda apvasa nilo Marseille, ndjayipromete mndru itsoka yontsi. Ngarendao harumwa ye barua ya raru, ikao, tsimwambiani ka ngasina barua ya raru. Barua ya raru inu ngamtsaho samaha. Ngamtsaho samaha ukaya mi tsi mengoni mwa wandru wa politiki wa shikomori. Ngamtsaho samaha ha ukaya mi tsi mengoni mwa wandru ikao ngwawo ye sirikali hau ngwawo contre ne sirikali. Hauka eka ngami contre ne sirikali ndjeni parendi. Eka ngami dami ne sirikali ndjeni parendi. Mwomba pvahanu nilio ngami harumwa ye kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yapvo hayina nizirongowao pvanu, ngamzirongowao hasibabu Mungu na mtrume. Hayina udjo ka uzidjibu, nadjibu hasibabu Mungu na mtrume. Watukufu, ngamdjuo ka rangu ndele djio la leo, ngapvo walengao harumwa Facebook, makalima ikao yapviri nayi hurongolwa. Ngamdjuo ke mafundi wa dini wa shikomori kwana hamba. Haukaya si mafundi wa dini wa shikomori, si udjibiwa na hamba kafude. Be karidjibiwa na hamba kapvode. Mimi Ustadh Musa, hau nambe Musa Hadamu. Ntsuamba Ustadh ano djwamba kapvo ndapvo lofu, nganambo mi Musa mkomori mngazidja. Ngamlaani. Tsena ngamlaani hadjikuu ye makalima yarongolwa ne mufti mkomori leo. Ngamlaani hadjikuu. Eka ngedjo kadja lo siku ndjo henda Ngazidja nifungwa, ngamlaani. Eka ngedjo kaya sibabu nibaliliwa ntsende Komori tsena, ngamlaani. Hauka ntsi harumwa siasa, ntsi harumwa mba urongozi itsoka yontsi, itso ndo tsokaya ngamwaniyo kalimatu la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Mi tsi nde kina wadjuwao ye siasa. Mi tsi nde kina wadjuwao ndrongoo za politiki. Sha Mnyezi Mngu hadja hantowa harumwa upotefu nakanuo, mi tso ndo redjeyi yapvo, mana katsamba heliyo, e madjaluo udjibiwe, katsamba pvantsi ka harumwa upotefu. Na pvo inde mana nkwamba, mana mi djo djibiwa mdo kana furaha, surtout ndanyi maadui mdo kana furaha mbapvi, mana mbese ka nganyi na furaha, ngamdjo data mlemewe. Apvo nge ngamlaani, hoka fundi wangu, kao mi humstehi mi umwandza. Kao nde yanomewa ni Rais Azali juzi. Leo ndo handani yakaurongowa harumwa mahafala ya daula, hau ntsudjuwa kado ya ngapvi, en tout cas, leo ndo naishiya, hoka yarenge micro, yarenge mnashioni hama ndaye, fundi wa dini hama ndaye, mndru isilamu hama ndaye, Yasubuti yamlaani harumwa tengwe, yambe ukaya, yende ulo sibabu ye Komori leo wandru wavura ubange na unwa mvinyo. Ngamdjuwe ke mafundi wa shikomori kwana uzurongoa. Hako walo Komori ngwadjo ura, watsidjo fungwa. Nyi mlo Farantsa kamna uzamba, mtsidjo dja mwamba mtsende iho. Kwadjo amba le, sha wallahi ngamzirongowo, wala tsizirongowa izo tsi nde zidjo hundziya usiku ndjo kandza nde ho ntsende. Ngamzambo ya ukaya, nyi mafundi watru mlo Komori, mlo karibu ne daula, mlo karibu na mufti ikao nde anomewa juzi, namumtanabahishe yare Mungu. Namumtanabahishe yashele Mnyezi Mungu, yashele opvo lala, yashele kaho kaburini ngapvo mferi. Mi tsisambi, haukaya ndja muhundra faida, wala ntsutsani muhundre faida, kandju kahundra faida Mungu. Sha karidja mérité. Hele dzina la uka sambiye mndru wa dini. Sambiye fundi wa dini. Nge bidi yo fundi wa dini pvo urongowa uvumbuwe mwananyaho fundi. Tsodunge hadisi ya Mtrume Muhammad. Mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ukaya, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Mndru ikao nde yaamini Mungu na Mtrume, nambe ndrongo za kheri, hau ya buri, hau ya daze. Yapvo bwana mufti wa Baraka, pvo utsona ndjema zo ambiyo maisilamu, esi kerenge husidu kuhudaza. Sha ala kulli hali ngapvo wadjo amba ka, eka izo kweli, nge yapvo Mtrume ye mdjinga. Mtrume tsi nde yarambiya uka أتدرون ما الغيبة؟ Enyi ngamdjo utsemizi. Maswahaba wamba Mtrume karitsudjuwa, Mtrume hamba ukaya, ذكرك أخاك بما يكره. Ndo utsovumbuwe mwananyaho, na ndrongo ikao amba neka ho mvumbuwa na wizo ngudjo taabiha. Maswahaba wamba bo Mtrume, enga ze ndrongo ramba zila kweli. Mufti hamba Sambi, nde yakautsongeza le bange lido huziwa djindji Komori. Yapvo tafsiri yapvo wakati apva ya Sambi kapvadjaka huziwa bange. Na pvo ngudjo hundru wandru wendji walo mawaziri eka ngwarongowa mndru tsona le bange wilo iso ho matsoni. Ntswamba nde maraya, ngamwambo nde madhwamana wa daula. Uka, wawo eka ngwarongowawo, hapvo mpaka warenge mnave rangi warongowe, pvanga rambula nao wandru ukana baraka. Mtsidje mtsongeza rika uze lugha. Baba nyi madhwamana mrumao Komori, nyi nde madhwamana mrumao Komori, sha nyi tsi ndo wenye Komori. Pvanyi wandru mwavotiwa, sha nyi tsi wandru ikao ndo mrumao, anyi ngamrumao Komori, sha tsi wa Komori. Mufti al-Jumhuriya. Komori wanu ngwafanyo Miss Komori. Ya utswa ze nguo wendesa ze mbeli wazi. Kutsina aya yahamba izo. 2019 mwono ka mwana mtrumshe Mkomori. Yenda yafilmewa ni Afrique, epvale yatsuhe nguo nde mwana ola, yatsunge ndo wa Komori, amba Miss Komori, tso yafanya porno. Nge mufti kamna udjuwa uzamba. Ze kontineri za mvinyo zilo Moroni zihuziwao. Epvanyi kamdji uzamba. Ye dhuluma ifanyilwa ye mtiti. Epvanyi kamdji uzirongowa. Ye korona idja mba ye misihiri mbuwe zindru. Epvanyi kamdji Mungu. Sha Sambi nde yatsa bange Komori. Mi ngamlaani pvwetsina undjia siasa itsoko yontsi. Na haini mndru udjo kautsaha ike apvo ngutru harumwa siasa ngudjo djuwa huntia. Sha ngamlaani ya ukaya mi tsi sambisti, wala mi tsi azalisti, sha mimi Mnyezi Mngu sti, abe sa mdjo ta Mnyezi Mngu sti leo. Sha ngamwambo ukana mtafadhali. Mafundi watru wa dini ba ngamritiao uhara. Mafundi watru wa dini ngamrimenyao ze ankili. Mafundi watru wa dini ngamritsongezao uka karitsudjuwa ngaritsuka enda daho. Epva ngarandzo rendela. Uka dhwamana wa dini wa kamili. Ngorengo mikro, kutsina za urongowa tsi ndo tsukambe kaya, pvane mndru yatsa bange fulani. Ntsuamini wo 2000, ambe c'est 2006 nde yadja pvala. Nge kabla ya 2006 kapvadjaka uvurwa bange omidjini hatru, kapvadjaka uvurwa bange djau, na mtafadhwali mtafautishe baina ya siasa na dini. Na pvo ngapvo wandru wadjo amba kaundanyi, siasa iyo dini, naam, sha siasa ya dini, nde siasa ya kweli. Na mi tso d'ordinaire dje ukaye siasa ya shikomori, iyo siasa ya kigangi. Iyo siasa ya mdjihupvi iyo. Iyo siasa ya tumia ze roho zaho. Haini ya hapvala itso ruma deni wandru zahe. Ketsi ndo walo leo, ketsi nda wanu warole kiwambo ola yala wo wende waritimizi. Wampia wo sawa. Inu Real Madrid. Apvo nge ika wadjibu kiislamu. He makalima madziro ikao nde rayaishiya. Rionise ukaya si wasaya ritaabiha. Karidjaka ulinda uka harumwa entsi ya Komori. Ngapvadjo uwaswili daraja ke mafundi wa dini. Sha Mnyezi Mngu hazamba, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Hamba namlinde mwone, الأخلاء, owananya wa dini, hau nde mafundi wa dini, يومئذ, ngapvo usiku, بعضهم لبعض عدو. E baina hawo na wotsoka maadui. Tsi nde zadjiri. Yaka ala kulli hali wananyangu watukufu, djana tsika udjwenda twarabuni, ndjaparo ona fundi wa dini namba iyo tsi twabia ndjema, ndjaparo ona fundi wa dini rasoma pvwadzima, hau mwandzani wanga namba unda pvango pomwa. Ngele ontsoro harumwa twabia mbi djatsamba pvanu pvamwandzo mwandzo nzingare dini, uwo ndo wakati mafundi wandjo roho mbi. Ngamwelewa, eba ngamtasawari omba pvi mwone, enamna dunia yendao mbio. Eba ngamtasawari omwone, enamna wanadamu wamenyaze kasati. Mwanadamu nguko wa pewu, wandru wamlawa, wado mreme ya kotsi. Nge mwanadamu watsodjoro harumwa upewu yadje hunu, yadje hambe ka mwandzo nuhangariye, rike harumwa wandru wa dini, pvaho djo udo kapvo, umredjeze hula. Iyo nde maana Mwenyezi Mungu hamba ukaya, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Owananya wa kiislamu, surtout nde maulama wa dini. Ikao pvanu ngapvo wandru nandzo niwambiye. E surtout mengoni mwa wandru nandzo niwarongoze masevani, nde mwanama Ismaila Musa. Mwandzo nimwesheleze Ismaila Musa ukaya, pvanu ngapvo siku shetwani harobaliya djuniya la husuda, djuniya la roho mbi, haka uhuza. Pvwa wanadamu wamba ukaya unda we. Eba pvanu ngapvo mndru udjo hula le djuniya la roho mbi lilo, hamba subhanallah. Eba ngodjo wandru wadjo hula le djuniya la roho mbi, nde mafundi wa dini. C'est normal. Eka upara fundi wa dini leo yalo na maha 50. Yatsodjo pvapvani yaliyo. Leo yadjo towa maidha ya politiki. Maudu yatowe maidha ya wadjeni. Maudu yatowe maidha ya djau. C'est normal, ukana utsaha wone mndru. Halafu wandru wa mada wao wandru kwado wadjibu. Wao wandru ikao ngwaendao mbio, warenge hindru watsodjo shinda washiparisa. Wao wandru ikao ngwapvembezao warenge o wingu. Na kapvatsi mndru udjo shinda apvembeza hata arenge o wingu. Yapvo mndru natsaha wandru hama ndawo. Basi eka mndru angaliya leo nga rirende ha mafundo. Rirende ha wanafiki. Rirende ha wandru wa ndrabo. Subhanallah. Bo mze ngamumwe, eba ngo mwengo za bari. Basi. Ka, mimi amtsotsaha nambe wananyangu mlo Farantsa, ka mi ndjaka udjani baki Farantsa. Ka ngapvo wandru wadungo dja hunu wenenepva, mi rangu na hadja tsipvuza piya. Ka ngapvo wandru wadungo dja hunu weka mabogosi, mi tsiri udu pvo nadja hunu. Ngamdona hale, hata Mwenyezi Mungu adjo nipva taufiki ntimizizo na rosha, nipveze ndedje o makazini. Na mkera apvo ndo kana baraka, rirentsi zifuba za roho mbi. Eba ngariyenganao za habari. Eba nu ngarimanao za habari. Ah, fundi Djibrilu ngudungwani, nge ba mi ntso tabihe roho mi fundi Musa, bahari Djibrilu ngudungwani 2000 personnes, bahari Djibrilu ngushinda fanya djau. Nge ngamtsona ka Djibrilu yo wapeu, e Djibrilu afanyanga, wewe bo kalibo shi kutsushinda wazifanya. Eba nu udjikazao ka wewe, we Mndzuwanya, we Mngazidja, we Mmaore, ufanye ndo hanyu. Pvanu ndapvo paro shinda wasaidiya mndru, ndapvo paro shinda waokowa mndru, ndapvo paro shinda wahantsi mnashoni mdzima, sha udjo hundra wandru walona, na munsamihi. Na tsena ngana mbona mnisamihi mdjo tsonga usukuri ka use lugha. Baba nkabla yo kaya mi ustadh Musa sha ba mi Musa. Halafu ngapvo wanadamu ikao mbe se ngwandzo waunise ke zitswa zahawo ngizo na mabibi. Pvanu nge bidi riyelewe wananyangu watukufu. Ka pvanu ngariwaniyao ndrongoo ndzima nde dini. Na mkera dhwanda ukana baraka, riwaniye dini nu ha ukweli. Leo ka mwana malongo ngono kake sudjibiya, ye kutso déconnecter wendzaho wenda walala. Sha pvo ngurengo na bloc no tadorenga, mwandzo na ndjomba pvanu rongowa nene nde na ungu, upare ndi. Apvo nge wanama watukufu, rikaulaani. Rikaulaani wananya watukufu. Ya uke zambwa Komori leo. Tsizilaani pvanu ngamdjo zilaani, heni pvahanu ndjo kaya. Na ngamwombo Mngu siku ndjo usa Komori, bayi ngwapvo pviri mwa hani zilaani. Harumwa entsi ya Komori, eka nge zidjoka uka ajali yahangu zikaye. Sha ndjaka ulinda. Mafundi watru wa Komori, ka unyi ndo wa baba hatru. Mdjo shinda mrizaye. Na mrinike éducation ndjema. Mana izo zerongolwa ngapvo wandru wako wanda unguwa. Pvanu ngapvo wandru wika ngezidjiro harumwa entsi ye ma responsable ndasi. Fundi wa dini yadjamba ka pvanu, ye sibabu wandru wavura ubange, wo isambi. Apvo tafsiri ya ukaya narivure, haudje. Apvo ifasiri apvo nge pvala sambi kadja ndi hadja, yapvo, subhanallah. Wananya, na mtafadhali wandru unkana baraka, rike harumwa wandru wa khairi. E barua ya mwiso watukufu. Ntsaha munsamihi, mana ntsolagua mwana pvavi shimaore apvasa pvanu. Wananya, ntsaha nipve wasiya wananyangu wa shimaore, ikwamba wanyu undunga rina wakati mwingi kabisa, bali na wananyangu wa shimaore ikamba mbwana ikamba deni iwanao, rangu 2011 hata ipare leo, mwapvwa moja na wami, rangu de sawa unde kade imamera, rangu de wananyangu maulama wa dini, ikamba nsishukuri ya Mungu, tsena djifereshea, mana alhamdulillah rabbil alamina, rasa tsaparo para mwana wa shimaore, na mwikefete, tsaparo para mwana wa shimaore, neka tsirongoa amba mwana wa shimaore, tsatsoparo para mwana wa shimaore. Yaani, daila hwazungu le vrai Maore, yanteza shere, wala tsitsopara mana Maore kaparo teza mtru shere. Neka mdo tsaha mwangalie sikwelu. Utsonambia jeje mwananya mtukufu. Amba Ustadh Musa, ikamba waye Ustadh Musa sidjida amba waye Maore. Pvwa maandamano contre Azali, Paris, waye dekina. Afa Maore wa uswani Azali ala uparitini. Na urongoa amba wa Maore be. Lera de wiyo wiyo asingia direct afanye mawaidha, arongoa amba Azali he wo wapeo. Afa wo mtru tini na Azali wo. Tafsiri wo Mkomori. Be pvwa wanadamu ikamba, wa mori nyamba, wanyu udjua nyamba, yo udade udju, idi no untsini. Waye neka Afarantsa, waye Mkomoro. Neka place ntsudjua Adex tsidji, Apex tsidji, nda zipvi za place za shi Marseille zinu, waye Mngadja. Be neka la wendre Maore, wami Maore. Tafadhwali risike mori pihiro. Mana pihiro, lo kila pvahanu lapvira lo hantsi ya alama ya ure. Natsopvendza nambie wananyangu wa shimaore. Tsena nsuambia wananyangu wa shimaore. Nimwambie namba mtsidécourager ne ika meso mwikia Mkomori. Mndzuwani au Mngadja. Ahe ya Facebook arongoa amba wami Maore, na tsitsaha Ustadh Musa uwo arongoa mana uwo Mngadja. Mana wami udjua be. Amba sina mahakume Maore, kutsopara Maore ateza shere mdjeni. Nsizurongoa amba kutsoparo para Maore. Neka wapva mandzi. Kutsopara Kadi Huseini, kutsopara Nizar, ikao mengoni mwa wanazioni wa bweri wafanyao ze la rukiya pvamandzi, kutsopara maulama wao. Wenda laboratoire, kutsopara mafundi wa shilaboratoire, wa shilaboratoire. Tsarongoa amba kutsopara Wandzuwani walio laboratoire. Au Wangadja walio laboratoire mkefete, kutsopara mwana wa shilaboratoire ateza mdjeni shere. Be wao utsopara de mbani? De Musa Mngadja, de Bako Makuveti Mndzuwani, de Humadi Mumwali, wao ndo tsotsaha wambe he, wawe mdjeni wa udjao. Yapvo ntsaha wananyangu, neka meso wa mtru kwamba de aheya, asiraviha, tsatsopvendza amba pvaka Mngadja au Mndzuwani au Mumwali ahamara Maore, mana ntsimvani garanti amba Maore wa kwelu. Maore wa kwelu kaparo teza mdjeni shere. Yapvo mkini tsirongoza wantru walio shambroni na wantru walio usalo wa ikiya. Yapvo tsirongoa ha uvole vole. Be neka pvwatsaha zizo za hadju pvwa zingi zitsodjao. Apvo nge wananyangu watukufu. Ika wadjibu ringie harumwa ukwaru wa leo, rimnahanizeni. Amba almuradi, rinamo, hazi nge zendeleao, alhamdulillah rabbil alamina. Ra Marseille, risenda na umalidza hazi za Marseille. Marahaba, wananyangu ikao ndo na wadjiliya Marseille. Be ndo uregeza mara yangina, amba meso 14 heures, risimlindani wanyu wantru ikao amba ndo ra, madza rafanya dua zanyu ikao nganyi 500 personnes. Kawe liste ngedjo uka mlongo dju, kila mtru ikao amba de alio moni mwa liste iyo, waye atsongia ili avolwa na traitement zahe. Neka leo angia, watukufu natsopvendza wanyi mlio harumwa ze commentaire mndru atsivumbue mndru. Mndru atsivumbue dzina la mndru kapvanu ngo fulani de arongoa dja kaha kapvatsi mndru anivumbua. Kamwe ike anivumbua. Welewa, kapvatsi hata ntrongo itsoko yontsi. Wami Maore tso ndrongo dzao nayi, wami tsitso mdjibia Farantsa, ntswenda nde Maore ndo ndrongo. Apvo nge mndru atsivumbwe dzina la mndru harumwa commentaire. Apvo nge ndo hambia amba meso 14 heures. 500 personnes ikamba alhamdulillah rabbil alamina. Rihisa, riwafanya la rukia, Mnyezi Mungu yadjaanlie ke la rukia rawafanyila ike babu libaraka yao, ngariwalindao meso 14 heures, wadjo warenge malalao yao, harumwa la salle, wala ikamba nde kwawahirwa na ma responsable, mana wadalwa, au wahirwa kwawaparihaniha, ngariwalindao 18 heures ya meso, harumwa la salle de la visitation, wadje wafanye la rukia zao, na wadjo amba kwatsoparwa, apvo nge neka wadja, ngaridjo mia Mungu rifanye za lazimu, nimwambieni watukufu, amba kamngwapvendze, jeudi, vendredi, hazi za Marseille zitsoka za kifu, rilawe hwenda harumwa Nice, ngarimparaoni ha nguvu, ha wingi, mdje samedi, ikao ngedjo kaya le 8, harumwa 14 heures, harumwa iho Nice, harumwa muhadhara, ikao ngodjo kaya Nice, baada yapvo dimanche, wanu ngwadjo ka harumwa la rukia, dimanche, lundi, mardi, rike Nice, rirengeze za iho, Mnyezi Mungu yadjaanlie, kamngwapvendze ike izo rafanya ripare ikibala. Ndrudi tsena neshelezeze watukufu, tsena namdjwambia, wala wana makalboshi wa djomba, walo Facebook, wambie ukaya, eka wo kwadjihwenda pvahanu mpaka watume, ngamshukuru Mungu, tsena ngamhimidio Mungu, wo Mnyezi Mungu anipvabiye ha mapesa hangu nafanya hazi nayapara, nakatsa rangu Maore hata Farantsa, ngamshukuru Mungu. Pvo nadja Farantsa, natsulazwa loteli maudu nadjo amba ati wadjiri wa loteli, be nakantsi harumwa salo ya wadjama zangu, nidao shahula dami na wadjama zangu, rilo tranquille, ngamshukuru Mungu, nimwambiye ka, namdjwambia owana makalboshi. Ikao, mana fundi Djibril amba wo makalboshi, hama ngapvo mrengo za fundi Djibril, namdjwambia wana makalboshi, ikao, wo kwatsina zamba Facebook, katsi ndo amba ka, pvala Djibril yadjao, pvala Ustadh Musa yadjao. Mwambe ukaya, na watsoka pvo wadorilinda, basi ngarendo hunu. Na watsoka pvo wadorilinda, basi ngarendo hunu, ngaridjo omba Mnyezi Mungu eka Mungu apvendze, Mnyezi Mungu yaripve maesha mema, na upvesha marahaba, mwanama Ben Swadiki ikao, nde raisi wahe le kungumanyo la uzuru wa dini, nana Ismaila Musa makamu raisi wao, nane ma responsable pia walio harumwa ye Farantsa, nimwambieni ukaya jitihadi mwifanyao Mwenyezi Mungu atsomlipvani, wasi karishindi umlipvani, shitru itsoko yontsi ne katsi Allah subhanahu wa ta'ala, rimwambieni ka Mungu apvendze tournées zatru ngezi continueo, neka riwaswili Nice samedi, insha Allah muhadhara ngodjo pvira 14 heures en direct, ngarombo Mwenyezi Mungu namna ikamba ndo wapvira ndro harumwa omdji wa Marseille, upvire ndro tsena harumwa Nice, nana upvire ndro harumwa Lyon, nana upvire harumwa Paris. Hayini pvahanu ikamba ndo pvwadjo kaya muhadhara, upvire ndro ka Mungu apvendze, yapvo ngeye ngarombo Mwenyezi Mungu ike ze ndrongoo pia ngezidjo upvira ndro. Par contre, watukufu, Lyon, o muhadhara ngodjo ka nde le 15 samedi, haukaya yo ndo siku ikao le 8 ngaridjo kaya Nice, le 15 ndo wo ndo muhadhara wa Lyon, ngaridjo mbani ze planning hambapvi hambapvi, ngambesho marahaba, nyi wandru ikao ndo mwasuive direct inu, nanu watso ipartageo, ndrudi tsena ndedje mara ngina ukaya, e telefoni ikamba nde nirumia Ufarantsa pvanu, 06 05 74 13 40, 06 05 74 13 40, surtout, tsidjo pvendza. Hayini mndru ikao ndo namrenda nayi. Ikao ze nayi namrenda katsodjuwa nsamihi tu. Be lazimu ya rendre compte. Imma yanilihidze, nge yadjiviwe yansamihi. Imma yanimenase. Imma tsimdhulumu shitru atsopvendza nimregezeyo. Ngudjo djuwa pare harumwa telefoni yo. Ha adabu na mastaha. Wananya tsingi harumwa dawa ikao ntsina uregea dingoni. Bayi ngwatsidji wandru wafanyadje. Bayi ngwatsidji wandru wamba trini. Bayi ngwa wandru watsonda wanirenge. Wantsuwa ze nguo pia wasisi Facebook. Wallahi l'adhim. Ngamdjo ka urumia terme Mtrume sa salama yairumia. Mtrume sa salama arumia ukaya: ولو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر ما تركته حتى يظهره الله. Apvo ngatukufu, e malago ikao ndo pvwalio muhadhara, ngarengao harumwa e Farantsa pia, mana rangu Nantes, Limoges, Poitiers, imo pia ngarendao, amma e malago pvwalio muhadhara yao ya mashashi, rikana muhadhara unu Marseille, ngaridjo fanya muhadhara Nice, rifanye Lyon, rifanye Rennes, harumwa e Bretagne, ngaridjo fanya Rennes, ridje rifanye Paris, yapvo yo ndo mahala apvasa inu zilo vrai uka ngapvo muhadhara zidjo ka ufanyishiha, amma harumwa e malago ya madji, yo ngarendao rafanye ze dua ne ze la ruqya, ridjo omba Mwenyezi Mungu ka hayini mndru ikao ndo udjo hundre bahati yatrilwe harumwa ze dua izo, Mwenyezi Mungu yambe maesha mema. Marahaba wanama ikao ndo mwandunga, rangu ndo wakati ula hata apvasa, marahaba wandzani wangu ikao ndo mwaka pvwamoja, na upvesha marahaba tsena haini mndru ikao leo ndiyalona ndrongo ndjema ikao ndiyawanidiyo zinu ikamba nderifanyao, nimwambeni uka watukufu, naritsanganyihe pvwadzima, rifanye edawa ya kiislamu inu, hata mpaka ndepvapvo, ngandora mliseni Mngu amana, ngaridjo onana tsena wakati wasaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.